Tervist! Me oleme täna olukorras, kus meie kodudes on väga erinevad seadmed, mis kõik interneti tarbivad. Alustades televiisorist, tahvlist, lõpetades nutitelefoni ja sülearvutiga. Tihti peal on olukord, kus näiteks kolme või nelja liikmeline pere kasutab 6 kuni 8 erinevat seadet. Ja kuidas selles olukorras leida endale kõige sobivama kiirusega kodu internet, sellest täna räägimegi. Tere, Kaido! Tervist! No millised on kõige sellised elementaarsemad soovitused inimestele, kui nad hakkavad oma kodu interneti paketti valima, et millist kiirust valida ja et see kõigile ootustele vastab? No siin on ikkagi küsimus on tõesti selles, et nii nagu sa mainisid, et meil on päris palju tarbijaid. Tuleb selgeks teha, millised tarbijad on ja mida need tarbijad siis nii-öelda täpselt tarbivad, et kui me räägime telekast, siis me saame võib-olla tõesti rääkida videosisust. Aga kui me räägime võib-olla mõni nutikodu juhtimise huub, mis lihtsalt hästi väikest andmemahtu liigutab, et ma saaksin kodust eemalt olles mingit infot vahetada. Ehk et ongi, meie jaoks on kõige tähtsam siis see, et kui palju meil on tarbijaid ja mida need tarbijad nii-öelda tarbivad ja sealt me saame siis juba välja tuua enda selle ootuse, mis see interneti kiirus võiks olla. No tänane olukord on ilmselt selline, et kõige enam vaadatakse ikkagi videot internetis, et kui me võtame näiteks näite, et 3 kuni 4 liikmeline perekond, kes siis ütleme õhtusel ajal mingil hetkel kõik vaatavad näiteks HD kvaliteedis videopilti, ehk et millega nemad siis arvestama peaksid? No siin on nüüd jah, et HD videopilt on tegelikult hea näide, tõesti, video on üks suurimaid interneti tarbijaid, küll aga täna me võiksime rääkida tegelikult juba seadmetest, mis on meil 8K. Ehk et HD on nagu hästi väike. Küll aga 8K puhul võib-olla meil ei ole sisu täna veel nii palju, aga sinna vahel jääb 4K, mille sisu on kindlasti järgmiselt palju. Ja nüüd kui me juba räägimegi sellest HD videost, mis sa välja tõid, siis tegelikult 4K on juba mahult 4 korda suurem. Ehk et mul on vaja 4 korda suuremat kiirust. Nüüd ongi siis nagu hea vaadata, et millist seda videosisu ma tahan tarbida. Nii nagu sa välja tõid samamoodi, kui palju kasutajad korraga erinevad videosisu tarbivad. Ja siis täpselt juba millist videosisu. Et noh, kõik see asi kokku panna ja sealt see nii-öelda interneti kiiruse ootus võikski meil tõesti siis taaskord välja kasvada. Kus üldsegi Telia kliendil on võimalik täna kõige mugavamalt ja kiiremalt saada ülevaade selle kohta, et milline on tema praegu kasutuses olev pakett ja mida ta siis üldse pakettidest kasutada saab? Meil on loomulikult Telia koduleht selleks. Et kõigepealt me saame minna sinna Telia kodulehele, valides erakliendi ja interneti, siis on võimalus seal sisestada oma aadress. Sealt me siis näeme, millist kiirust antud aadressile meil hetkel on võimalik Teliana pakkuda. Samamoodi, kui on seal kiirused välja toodud, siis seal on ka olemas üks niisugune nupukene, et aita leida sobiv interneti kiirus. Just täpselt see, millest me siin paar küsimust tagasi rääkisime, ehk et seal on võimalus ära märkida oma tarbijate arv ja samamoodi, millised on kasutusharjumused. On need videod, on need võib-olla suurte mahuliste failid üleslaadimine, fotod, lihtsalt internet surfamine, meiliteenuse kasutamine. Kui nendele mõnele lihtsale küsimusele seal ära vastata, siis lisaks sellele, et sa saad teada, millised kiirused aadressil on võimalikud, annab ka koduleht tegelikult soovituse. Ja kui nüüd inimene ongi olukorras, et ta pole näiteks rahul oma praeguse kiirusega, et kõige mugavam on kustal seda siis muuta? Taaskord jälle meie koduleht, küll aga siis peaks sisse logima kodulehele, ehk et minema Telia ise teenindusse. Samamoodi siis, kui ta on kodulehele mindud, siis paremalt poolt ülevalt on nupp sisene, saab sinna sisse minna, soovitavalt mobiilidee või smartideega. Ja siis tulebki valik nii-öelda ise teenindus ja sealt omakorda on võimalik valida kodused teenused. Ja sealt tuleb lahti siis nii internetiteenus kui TV-teenus ja internetiteenuse alt ongi siis võimalik oma olemasolevat internetipaketti vajadusel muuta. Täna on õnneks juba paljud Telia klientide nii-öelda need kiired ja tänapäevased ühendused juba jõudnud, mis siis pakuvad koduinterneti kiirusi kuni 1 gigabit sekundis. Aga siiski on ka osa kliente, kes alles ootavad neid kiiremaid ühendusi. Ehk et milline on sinu soovitus nüüd nendele, kelle nii pole veel need kõige kiiremad ühendused jõudnud? Ehk et taaskord see sama koht kodulehelt, kus ma siis aadressi kaudu näen, millised kiirused me saame. Tõesti, kui meil on tuleviku internet kliendi juures kohal, siis võib tema rõõmus olla ja seda tuleviku internet tarbida. Kui me aga räägime klientidest, kelle nii tuleviku internet veel jõudnud ei ole, siis nad näevad seda ka antud kohast, eks või näevad, et on kiirused väikesed, mida me saame pakkuda. See on olemas selline nupuke, et soovin kiiremat interneti ühendust. Ehk et seal tasuks siis end märku anda, et selline soov on olemas, seal on võimalik jätta enda kontaktandmed. Ehk et võib-olla eelkõige on siis 2 põhjust, miks seda teha.
Ühtepidi, kui me räägime enda võrgu planeerimisest Telias, siis kindlasti üheks argumendiks on need samad märku andmised. Ehk et kui me räägime konkreetsest piirkonnast, kui meil on võrrelda kaks nii-öelda võrdset piirkonda, võtame piirkonna, kus on rohkem huvilisi, siis sinna piirkonda me jõuame ennem. Ja veel üks põhjus, miks seal nii-öelda endast märku anda, enda kontaktandmed jätta, ongi siis see, et kui me tuleme antud piirkonda võrku ehitama, võib see siis perioodiselt võtta võib-olla isegi kuni 9 kuud, siis me kindlasti tahame kliendile esiti sellest märku anda ja selle protsessi käigus me kindlasti võtame kliendiga mitu korda ühendust. Saame me rääkida siin kõigepealt siis võrgu planeerimisest, projekteerimisest, kuni sinnamaani välja, et üks, et me peame minema ju kliendi juurde koju ja selle kaablidele tuppa tooma. Ehk et kontaktandmed on olemas, me saame ilusti ühendust võtta ja selle võrra saame antud protsessi kiiremini läbi teha. Selge pilt, suur tänu Kaido. Nii et meie poolne soovitus on kindlasti tehke tutvust Telia veebilehega. Vaadake, kuidas seal valida endale interneti kiirusi ning loomulikult aitavad selles osas ka Telia erinevad infokanalid.